Nou remersie zot pou zot prezans e nou pas toutswit o tem ki nou ena pou set konferans de pres. Nou ena pou koumanse lafer de Grand Baie, hein, les dessous de cette affaire, hein. Se le prezidan, Misie Amika Bhajjan, ki pou koz lor la. Answit, pou ena komision lanket sur l'ex-présidente, y a-t-il eu un deuxième coup d'État ? Sa, mo pou koz enn tipe lor la. Answit, ena les manquements de la MBC, comment y remédier ? Be, nou pe atann Met Saou, ki petet nou panse li ti pou koz lor la, me mo panse li pri, hein. Li pri alakour. Donk, si li vini, nou koze, sinon, epi ena, nou pe inogir kestion pou enn sanpion. Sa, nou kapav dir, parski nou bann parlmanter pe fayir, zot pa pe poz kestion ki bizin poze. Alor nou panse sa konferans de pres ki nou pou fer, nou pou poz enn kestion kle, kestion pou enn sanpion. Li adrese a lapopilasion, me sak kestion li an partikilie pou kelke personaz. Bon, toutswit mo pas zot Amika Bhajjan. Bonzour, bonzour. Wi, bon, avan de koumanse, mo pou repran enn extre di zournal L'Express, date 3 zwiye, mardi 3 zwiye. Lafer 48 milion. So Kathali Soodhun est accusée d'être intervenue en faveur de son fils en 2015, alors qu'il était ministre du Logement et des Terres, pour que la société au nom de son fils Hoomer Soodhun obtienne un bail d'une durée de 60 ans sur 2000 mètres carrés de pas géométriques à Grand Baie. La propriété Pied dans l'eau a ensuite été vendue à des promoteurs chinois pour roupies 48 millions. Oui, l'affaire 48 millions maintenant. Soodhun dir li pa fer frod. Anfin, personn pa dir li li fer frod. Me ena enn kod preske iniversel. Personne n'a le droit d'être le juge dans son propre procès. Kot ki definir leta de drwa, le rule of law, se sa kod la. Ni le mantor ki li, li finn signe pou aprouv lavant di bay an kestion aux investisseurs chinois, donk li enn partisipan aktif an konesans de koz. Ni Misie Soodhun, ex-minis lozman, kont ki sa lartik la, mo finn fer kler li, fer alegasion d'intervansion an faver so garson. Pa zot mem vinn dir zot pa involv dan ninport kel mezir. Zot pa odesi de lalwa. Li vinn enn devwar de l'ICAC pou klarifie lafer 48 milion, pou swiv lafer 48 milion. Konfli dintere, frod ou pa, nou demann Mentor e konpagni pa kontigne zistifie e konsider sa tranzaksion la kom normal. Parski enn tel pozision, li pe sap konfians piblik dan laparey Leta. Li pa dan lintere zeneral ki zot vinn ziz zotmem. Wi, an zeneral, mo pou dir avek bann amannman ki finn aporte dan l'Investissement Promotion Act 2000, Act 42 de 2000, ena enn dezord terib ki pe amase avek bann amannman ki zot amene sak kou. Sa bann dezord la pe permet, e la, li les bann lakinn fiskal ki kapav priv Leta de tax imobilier. en achetant des actions dan bann montaz sosiete individiel, zot pe kapav pa pey land transfer tax. Donk, se enn lalwa ki bizin revwar. Bon, mintnan nou koz enn tipe lor sa komision danket sir Madam Fakim, Madam Gurib Fakim. Inn met enn komision danket lor madam la. Alor, a la sirfas, li paret ki komision danket la, li pe donn gouvernman inpe letan pou soufle, pe donn li letan pou li konplet so manda dan laserenite, les lakomision okip li avek Madam Fakim. Alor ki lapopilasion pe demande, lasosiete sivil pe demande ki bizin ena enn komision danket lor Alvaro Sobrinho. Me kan nou get enn tipe, ofon, sa komision danket, a la sirfas nou trouv li koumsa. Me ofon, ena kiksoz pli inportan, li paret ki zot pe rod anpes madam la retourn ozafer kom prezidant. Parski dan enn prosin gouvernman, li tre posib ki madam la revinn prezidan. Alor, se poukwa nou panse ki sa, li aparant li kom a enn deziem koudeta. En fonction des terms of reference de la commission, letan pou dir si nou ena rezon ou non, me antretan, nou kapav dir kom Shakespeare, "Is that the most unkindest cut of all?" Parski se le vis-prezidan Vaiyapuri ki'nn sign sa kominike la pou met enn komision danket lor laprezidant ki ete sa siperyer. Alor, kom dire Shakespeare, "Is that the most unkindest cut of all?" Mintnan, kestion pou enn sanpion, eski le klan Jugnauth li inplike dan le finansman de la drog? Sa, se enn kestion ki nou'nn poze, enn kestion toutafe lezitim, etan done le sirkonstans e la kestion inportan de la drog a Moris ki pe dire dezane e dezane. Kestion la, li lezitim parski Pravind Jugnauth, so nom inn site dan komision de la drog. Inn site kom enn de finansie de la drog a Moris. E kouma azordi ladrog pe rantre a gogo dan lepei, dan lezane 80, sou le regn d'Anerood Jugnauth, mem afer ti pe pase. Ladrog ti pe rant plin-plin. E mem enn valiz kontenan 20 kilo de drog destine a Moris ti bloke a laeropor Schiphol d'Amsterdam. E sa lepok la, kan bann la ti arete, gouvernman ti met tapi rouz pou zot retour, kan zot ti retourne, koumsi zot bann ero ki'nn vini. Epi nou osi dir, eski sa lepok la, Anerood Jugnauth ti pe dir ki moralite pa pou ranpli vant. Me eski par la li le dir ki se ladrog ki finans bidze gouvernman. Moralite pa ranpli vant. Dir bizin larzan, eski ladrog finans? Sa lakestion nou poz nou, eski ladrog finans le bidze di gouvernman? Me la, nou trouve ki nou pa kone si Anerood Jugnauth ti intervenir opre de zotorite olandez pou fer relas le kat Amsterdam Boys. Me la, pli pre de nou, nou trouve ki kan Navin Kistnah ti kit Moris, ti al Sid Afrik, apre pa kone kot li ti ete, Premie Minis Pravind Jugnauth ti interfer dan lazistis, parski li ti enn fizitif, li. Li ti sove, li ti kit pei, parski ti 135 kilogram ladrog ti sezi a Moris, alor li kit pei, lavey li kit pei, li ti enn fizitif. Alor, le Premie Minis inn intervenir opre enn prezidan etranze pou fer li vinn Moris. Enn tipe parey kouma le ka d'Amsterdam Boys. Alor, lakestion nou poz nou, 135 kilogram eroin inn sezi, valer apepre 2 miliar sir le marse. Nou bizin bann deviz etranze pou aste ladrog. Ou pa aste avek roupi morisienn. Li tre malere ki lakomision drog pa'nn ankete profondman ladsi, parski sete dipin sir laplans sa pou lakomision drog. 135, pandan ki zot pe sieze 135 kilogram eroin sezi, ti bizin fer enn money trail, gete kot larzan sorti pou gagn aste sa. E dayer, dan terms of reference de lakomision drog, zot ena bel pouvwar, zot kapav ankete, zot kapav mem ouver kont bann dimoun, kont labank. Me li malere ki lakomision pa'nn al ziske la pou vwar kouma pei, kouma bann dolar rant dan pei. Sa se enn kestion ki nou poze. Parfwa nou gagn bann gouvernman, par exanp gouvernman indien, zot donn led an dolar. E osi, nou kone ki dan kof-for Navin Ramgoolam, ti ena dolar. Nou poz nou lakestion, eski bann deviz etranze, par exanp, sertin per diem ki bann la gagne an dolar, eski, kestion nou poz nou, eski sa pa servi pou aste ladrog sa? Parski bizin boukou dolar pou aste ladrog, bizin enn bel som. Be, si nou get rezonnman Anerood Jugnauth, nou pou dir, be, si moralite pa pou ranpli vant, savedir avek larzan sal nou kapav finans pei, abe, lakomision ti bizin ale ankete, mem tre lwin. Nou rapel an 1994, enn madam ti resevwar enn bal dan so latet, alor ki li ti pe bril bann deviz etranze. Eski sa bann deviz etranze la ti destine pou aste ladrog sa? Nou pa kone, madam la inn mor, nou pa kone, zame nou pou kone. Me selman, si nou realize, depi lezane 80 ziska zordi, ladrog pe fer ravaz dan pei, ena bann konseye, ena bann, pa bann konseye, bann siper konseye di gouvernman, ena enn ki toultan, dan ninport ki gouvernman ki ena depi 74, li dan gouvernman li. Alor, lakestion nou poze, eski ena enn lien ravaz ladrog pe fer? Epi, enn zafer, enn kestion mo ti anvi adres mwa a Anerood Jugnauth. An 83, kan ladrog ti vini dan komision drog, enn valiz ladrog zot ti zet sa dan Plaine Verte, pou fini Plaine Verte. Epi, ladrog ti zete dan Site Barkly. Me azordi, ladrog mintnan, li propaze atraver Moris. De Grand Gaube a Souillac, de Poste de Flacq a Flic en Flac. Ladrog pe propaze e dimoun, nou bann zanfan pe mor. Eski Anerood Jugnauth, li pena enn konsians? Si li kone vreman ki servo ladrog dan sa pei la, ki touletan, eski li pa bizin denons sa? Ne serait-ce que pou libere sa konsians. Mo dir bolom la, papa, vinn koze, vinn koze, vinn dir. Dimoun pe mor dan sa pei la, bann zenn pe fini ar ladrog, vinn koze, si pa kapav koze andeor, vinn koze dan parlman, sou liminite parlmanter, vinn koze, vinn dir ki servo ladrog dan sa pei la. Ou mem Anerood, ou mem ansarz lapolis, ou mem minis de la Defans, ou ansarz lapolis. La, nou trouve ki Hector Tuyau, li pe aret bann komersan. Li paret, ou va dir, enn diversion. Me kan le nom de Pravind Jugnauth ti site, kifer pa ti aret Pravind Jugnauth? Kan Pravind Jugnauth, li dir ki li al kontakte enn prezidan pou fer retourn Navin Krishna, kifer pa'nn aret li, kifer pa'nn konvok li, kifer CCID pa'nn konvok li? Nou poz nou lakestion. Mwa, mo panse ki Anerood Jugnauth ena boukou kiksoz a dir lor la, e nou invit li pou koze. Se sa nou mesaz ki nou ti ena pou dir. Mersi. Ena kit kestion? Taler, ti ena enn konseye depi 1974, li dan gouvernman, ki gouvernman Travayis, MMM, MSM, kisannla? E sa, mo pe dir, se Anerood ki kapav dir sa. Se enn konseye kase sa, parski... Mo pa kone, mo pa dir ou, parski mo kone ki ena plizier konseye. Ena konseye ki ti organiz tou kiksoz, ena konseye ki li ti la toultan. Lapres fer so travay, al vwar, al regarde sa konseye la. Enn konseye, enn konseye, siper konseye. Me se Anerood Jugnauth ki kapav dir. Mwa, mo panse so devwar, so devwar anver lapopilasion ki bizin fini. Nou bizin aret sa masak ki pe arive la. Se mo panse enn sel dimoun kapav fer li, se sa Anerood Jugnauth. Parski li ansarz lapolis limem, li tousel kapav fer aret sa trafik ladrog la dan Moris. Eski pou kapav arive, parski ladrog, li... Wi, kifer? Li la depi bien lontan, li la avan lindepandans, parski ankor dan 50 an, li pou ankor touzour la. Non, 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 kapav arete. Kapav arete, kapav arete si ena enn si ena enn volonte, enn lanbision politik pou aret sa. Mwa, mo panse la, kapav. Ena minister de la fam, li ti enn kominike ki konmkwa li pou met inpe bann zafer maryaz, avan laz, groses prekos, ki inpe ou reaksion a sa? Parski ti ena enn sertenn sitiasion. Mo swiv sa, me mwa, mo kone dan pei la, nou ena plizier kominote, plizier etni, e mwa, mo panse enn gouvernman, li bizin care for tou bann kominote. Sa se le devwar di gouvernman, care tou bann kominote. Ena dimoun krwar dan Bondie, ena pa krwar, me zot la, ena dimoun ris, ena dimoun pov, me zot tou bizin viv dan pei la. Nou, nou dir ki bizin respekte bann tradision, bann kiltir, bann tou bann. Me bann zanfan kretien, pe gagn bann zanfan, se pa enn tradision. Vous êtes d'accord avec moi? Bann zanfan 13 an ki gagn bann zanfan, se pa enn tradision, mwa. Mwa, mo pa kontan sa tradision la, mwa. Eski ena enn tradision dan Moris, bann zanfan 13 an fer gagn zanfan? Me si enn zanfan 13 an gagn zanfan, se li ki gagn zanfan. Enn kestion poze sa. Si enn zanfan 13 an gagn zanfan, se li ki gagn zanfan. Konsidere kom miner. Li konsidere kom enn miner, dapre lalwa. Li enn deli kan ou pe gagn relasion sexiel ek enn zanfan pa 16 an. Sa ki li dir la. Wi, me voilà, nou reget so lalwa. Nou reget. Ki lalwa pe dir la? Pe dir reget so lalwa. Pardon? Kan ou pe dir bizin reget ki lalwa? Parski nou trouve ena groupman sitwayin angaze, pe demann met laz maryaz, met la vinn 18 an, kan ou pe dir, misie, ou dakor lor la, 18 an? Wi, me nou dan sa pei la, nou ena personal law, hein. Personal law. Ou pe koz Muslim Family Council la. Mo pe dir ou, non, mo pe dir ou, se personal law. Mo pe dir ou, se Family Council. Dan sa konstitision pei la, ena personal law. Ninport ki kominote kapav, si li dimande, li gagn so personal law, li ankre dan li, dan lakonstitision, li ineran, setadir li ankre dan lakonstitision. Pena sorti la. Ninport kisannla, ninport ki kominote, si enn zour anvi dir so personal law, li gagn, tou gagn drwa ena sa personal law. Donk, ou panse enn solision a bann problem kot larelizion, li permet enn tifi marye kouma li ariv laz piberte. Donk, ou panse, kouma dir, bizin enn personal law pou permet bann maryaz sa bann laz la? Bon, pou enn tifi marye, premie zafer, li bizin dir wi. Si li pa dir wi, pena maryaz. Bizin ena so konsantman. Aster la, bann paran ena enn devwar pou marye zot tifi. Si enn tifi laz piberte, li kapav anfante, wi, li depann lor paran la, si trouve so tifi ase kapav, pa kone mwa. Me mo le dir ki, pou mwa, personelman, mo pa ti a rekomann, si mo ti ena tifi, mo pa ti a rekomann li marye a 13 an, koumsa. Non, me ou pe Personelman, me mwa, mo pa kapav interfer dan bann zafer kominoter. Mwa, mo pa kapav. Wi, me personelman, pe dir personal law. Donk, personal law, li pou vinn, parski kouma problem la leve, zot tou koz, kouma dir, sa prinsip relizie la, kouma dir, sak relizion ena so prinsip, e ena sa lalwa dan pei dan ki nou pe viv. Kouma dir, nou, malgre nou ena enn prinsip relizie, nou bizin swiv lalwa. Me eski ou pe dir personal law, li bizin odela de lalwa di pei? Non, lalwa pei anba konstitision. Konstitision is the supreme law of the country. Dan konstitision, ena personal law. Se pourkwa mwa, mo kapav dir personelman, mo dir mo pa dakor, mo pa ti konsey enn tifi marye 13 an. Mwa, mo dir personelman. Me mo pa kapav rant dan zafer kominoter. Parski bann kominote, sak kominote, zot garanti sa par konstitision. Mwa, mo pa gagn drwa, mo tousel ki pe koze lor bann zafer koumsa. So pa gagn drwa, parski se konstitision ki donn le drwa. Se sa mo le dir. Mintnan, si enn dimoun, li lib, si so kominote, so personal law dir li marye so tifi 13 an, be, li pa dakor, li demann sa, li Li pe res kanmem enn deli, li pe res kanmem enn deli, parski garson inn arete. Li pa enn deli, parski li antikonstitisionel, sa lalwa ki mete la, li antikonstitisionel, parski li kont lakonstitision. Li zame nou kapav enn deli, zame nou kapav pourswiv kikenn. Eski lefe ki bann zanfan mintnan, zot pe gagn zot piberte pli zenn? Lontan, non, non, lontan ti 13 an, 14 an, mintnan 9 an, 10 an, mem mo papa, mo kone seki mo pe dir. Mo pa enn exper, mo pa enn exper. Eski sa pe etann le problem? Ena garson. Parski nou dir lapiberte, lapiberte, se enn laz kot enn tifi gagn so bann reg. Ou so manstriasion, li koumans et fertil. Bon, me sa, bann tifi pe gagn pli boner ki lontan. Sa, mo pa kapav prononse, parski mo pa'nn etidie, mo, lapiberte. Non, me sa, se enn fe, ou pas dan le Wi, me mo pa kapav dir enn opinion, pa mo latet, mo pa kapav dir, mo bizin ena enn baz de done pou mo kapav dir. Me lefe ke le minister inn tir enn kominike yer pou dir li pe fer enn observatwar, li pe met enn linite, enn lekip pou etidie sa, wi, se enn bonn soz. Me osi lontan si li pe fer li dapre konstitision, li bon, si li pa apre konstitision, be lakour siprem pou rezet li. Enn deziem polemik inn leve otour enn dine, mo kone ou de kominote mizilman, ki ou reaksion par rapor a sa size de Bon, mwa, mo zournalis, mwa, mo zournalis. Vit tou, ki li misie, ki li madam. Donk, pou nou bizin tou vinn ansam. La osi, nou pa interfer dan zafer, dan enn asosiasion ki pe organize, nou pa interfer ladan. Mwa, zot pe organize, se problem, poz kestion bann dirizan la. Non, me ou enn parti politik, ou anvi reyni bann fors progresis, wi, vwala, me mo poz ou enn kestion, ki ou reaksion par rapor a sa problem ki tous bann Morisien, ena bann Morisien ki dakor, ena Morisien ki pa dakor. Ena problem ki nou, nou kapav donn nou lopinion personel, me nou pa kapav intervenir. Ou konpran? Wi, me nou intervenir, me par exanp, lakestion de lapenn de mor. Sakenn ena so lopinion. Me nou pa kapav intervenir dan enn zafer koumsa. Kan enn zour nou pran gouvernman, la nou pou dir si nou pou met lapenn de mor. Pou lapenn, pou, pou lapenn de mor. Pou lapenn de mor. Wi, wi, pou lapenn de mor, me selman, FLN pou met enn lapenn de mor ki bien ankadre, bien antoure, de tel fason, nou pou kre sitiasion ki zame enn dimoun pa pou ena lapenn de mor. E nou fer li an ka de residiv. Si enn dimoun touye pou enn fam, si se an ka de residiv, lerla ki nou kapav introdir. Me selman, nou pou fer enn, pou FLN, nou pou kre enn sosiete kot dimoun pa pou, tou fami pou gagn manze. Personn pa pou ena leskiz pou al kokin, pou al touy dimoun. Setadir, ou penn de mor la, li Nou pe met lapenn de mor parski ena boukou bann krim atros ki, nou pe met sa parski ena bann krim masonik, bann krim atros ki komet kot bann viktim la, bann la evantre. Zot koz atrosite lor bann viktim. Akoz sa, nou pou bizin met lapenn de mor dan pei. Me selman, nou pou met li, premie fwa, nou pou eskize, me deziem fwa, residiv, an ka residiv, se kas. Me zeneralman, enn penn, la, tourn otour, si mo pa, koriz mwa enn ti kou, li tourn otour de 25 an, 20 an, 25 an, monte, mem si li pled koupab, setadir 25 an, si li ena 40 an, 60 an, li pa pou rekoumanse. Bien difisil pou koumanse. Se sa, se sa. E okontrer, si FLN, kan nou o gouvernman, nou pou donn enn amnesti tou bann dimoun ki finn komet bann mert dan lepei la. Ou pa per lwa nouvo, setadir dimoun, met li deor. Me selman, sa bann dimoun ki finn komet, dan mem tan, zot bizin al de lavan, zot dir, wi, zot finn komet sa mert la, zot bizin dedomaz lafami. Me zot pa'nn travay pandan 30 an, zot pa'nn gagn kas, ankor enn prizonie kout 775 roupi par zour. Donk sa, li koute. Zot pa pou gagn sa lapey la, nou vle zot lapey 7 roupi par zour. Me kouma pou demann sa? Si ou mem, enn dimoun, ou demann 1.3 milion, ou pa pou kapav, li retourn dan prizon, pa pou kapav peye. Eski vreman ou pe dir, si ou pe dir, nou pou les sa dan lafami, dan lame de lafami. Donk, me kouma mem si dimoun la inn travay pou 40 an pou lafami, li ti travay 40 an, me li bizin rekonpans sa. Donk, la, ou pran enpe le kote relizie de la soz. Ou kone, dan bann pei Mwayen-Oryan, parfwa, kan ena bann krim, zot demann lafami donn, dedomaz finansierman lafami viktim. Se sa ou pe rod fer. Non, nou dir ki lavi sakre, pa gagn drwa touye. Lavi sakre, pa gagn drwa touye. Si arive enn dimoun touye par koler, par lot, ninport ki fason, alor, pa akoz sa ki, on dirait, sa viktim la, nou bizin, on dirait, sot nou mem. Non. Nou dir, nou donn enn deziem sans. Nou pou donn enn deziem sans. Me selman, si sa enn per fami, enn per soz la, e sa kantite, li ti pe amenn dan lakaz la, kantite kiksoz ki ena pou prive. Alor, lafami pou bizin, lafami de la viktim pou bizin evakie. E le meurtrier pou bizin konpanse. Si li fer deziem kou, la, li pena sans, deziem kou. Sa se nou, nou panse. Tout sa. Non. Ok, ale, mersi. Ok.